Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini dia nih, Bang. Tamu yang udah kita tunggu-tunggu dari jauh-jauh. Alhamdulillah akhirnya sampai. Bang, jambu tutup dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti mateng. Hati tidak hidup lama menunggu. Saya kira abang beserta rombongan kagak jadi datang. Aduh, abang bisa aja. Masa saya beserta rombongan kagak jadi dateng, Bang? Ya kali, Bang. Abang yang nggak tahu aja, mama kalau udah kena datang, kamu, Bang. Oh, mama disalahin bisa aja. Oh, bukannya begitu, Bang. Bang. Oke, Bang, Bang. Itu paye buahnya di pasar itu. Kalau abang nggak jadi datang, terpaksa tadinya, Bang, dia nih yang duduk. Waduh, abang jangan modus, Bang. Ih, modus gimana, Bang? Tadi abang masa bilang dia mau duduk gitu ambil. Ya kali gitu, calon nganten gak ada kakinya ya terpaksa kan dia mau duduk. Iya, nggak bisa bilang begitu. Bang, paye mateng di dorongan banyak tersisa pada kejemur. Kalau saya kagak jadi datang, bisa-bisa si Irfan nyebar ke sumur. Oh, bisa begitu, Bang. Bisa, Bang, karena kita siapa kita mati ada air, Bang. Bang, dari Jakarta ke Cimelati naik gunung pada pasti susah. Kita si Irfan, kita mati. Bagaikan kita si Pitung dan Siti Aisyah. Aduh, bisa begitu, Bang. Jadi gimana, Bang, udah boleh masuk, Bang? Aduh, abang baru aja sampai, belum ada 5 menit udah mau main masuk aja. Kayaknya rumah-rumahnya abang yang ngebetin. Jangan-jangan abang mau kawin lagi nih. Aduh, abang bisa aja, mana mungkin, Bang. Saya ini udah kawin, nggak mungkin saya nikah lagi, Bang. Mungkin-mungkin aja, Bang, yang namanya kita bisa-bisa aja lagian, Bang. Bang, beli tepung terigu, bikin kue cicing buat dibagi-bagi. Biasanya kan orang kampung pada belagu, udah miskin, mau kawin lagi. Kawin nih, Bang. Abang pakai ngomong soal kawin lagi, jangan ngomong begitu, Bang. Itu di belakang ada bini saya. Kalau udah bini bisa ribet ya urusan Apa tampang jaware, rumahnya tak boleh begini. Istri kali ini, Bang. Apaan tuh istri? Kata suami takut istri, Bang. Bukan begitu, Bang. Bang, jalan kaki ke Taman Mini, bawa kue rumah, ku bawa kue donat. Kalau kita lagi Taman Mini, percuma, Bang, dulu kita disunat. Nah, sunat ya? Ya udah, Bang, dari kecil kita nggak udah, Bang. Abang bisa aja. Bang, si kini jauh dari Cirebon pakai kain pergi ke hutan. Kalau tahu bini bakal ribut karena mas kawin saya masih ngutang. Oh, bagus aja. Kredit motor ya, Bang, ya? Sekarang udah, Bang. Alhamdulillah, udah, Bang. Tadi abang bilang bukan buat abang, jadi buat siapa, Bang? Oh, memang buat keponakan saya si Irfan, Bang. Oh, yang mana yang Irfan? Ini, Bang, yang pakai kaos kaki ini, Bang. Ini, wah, kalau disangka, ayo pintar juga nyari calon laki. Waduh, ganteng juga ya. Dia sudah ganteng, Bang. Bang, nasi belum mateng namanya Aaron kalau dimakan dia bisa sakit. Si Irfan ganteng dari bintang sinetron. Amir Raffi Ahmad beda-beda itu. Raffi Ahmad youtuber artis juga, waduh. Jadi gimana, Bang, udah boleh masuk? Bang, tukang sekutang lewat kuburan, pulang ke rumah takut ame hantu, wajah ganteng gak jadi ukuran, belum tentu diterima. Jadi kalau menantu, coba. Jadi abang tolak nih. Bukan saya tolak, Bang. Abang kagak kasih. Bukannya saya kagak kasih juga, Bang. Tolak kagak kasih kagak maksudnya apa, Bang? Naik kereta pergi ke Bekasi, beli pepaya di bawahnya berat. Abang minta pasti saya kasih, tapi penuhi dulu. Bapak Agus dan Bu Tini punya syarat. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Iya, Bang. Emang ini botol minuman bekas tuh sekarang diambil bawa pulang. Udah enak aja. Ada bang, terlanjur datang saya kagak ampun. Iya. Kalau Ciganjur rumahnya Gus Dur dulu, dulunya tempat buang anak. Terlanjur datang saya kagak mundur, kasih tahu syaratnya, Bang, biar kita sama-sama enak. Oh, baik, Bang. Jadi abang mau tahu syarat-syaratnya? Mau tahu. Baik, Bang, Bang, dengerin, Bang. Tapi tar dulu, Bang. Ah, lu ngomong aja kok aja. Kenapa lu ngomong nggak kasih tahu syarat itu anak? Ke orang, ah? Saya tahu, Bang, tapi biar aja ayah aja yang tahu. Oh gitu, jadi lo tahu. Dapat bocoran lu. Bang, tadi di denger ya di belakang bocorannya, Bang. Iya, nih, Bang, dengerin, Bang, syaratnya, Bang. Nih, Bang, ya dengerin deh. Iya, dengerin, Bang. Bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Bapak Agus cari mantu kagak pandang hati, asal gadis sembayang, punya banyak kontrakan. Aduh, Bang, bener tuh, Bang, syaratnya, Bang. Wah, bener tuh. Syaratnya banyak kontrakan. Ah, lu. Aduh. Nih. Wah, Bang, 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 ini nggak bener banget, gak saya stres, Bang. Bang, kalau sholatnya saya jamin, Bang, tapi kalau kontrakannya saya nggak jamin. Bang, lagian abang mau Jawa Bang. Oh. Jadi yang benar gimana, Bang? Bagi yang benar begini, Bang, dari rumah pergi ke taman, rumah terkunci gak bisa keluar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati gak bisa ditawar-tawar. Nah, syaratnya itu saya setuju, Bang. Kita nanti kalau cari calon menantu, agama di atas segala-galanya, Bang. Ah, apalagi kita ini orang Betawi, yang namanya orang Betawi, agama nomor satu, karena ini menyangkut dunia akhirat. Oh, Bang, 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 duku dari Palembang, duku muda boleh orang kasih, beda suku bisa kita timbang-timbang, agama beda, gak ada toleransi. Cakep, Bang. Jadi gimana, Bang? Main bola, main di taman. Bola satu rame-rame. Alhamdulillah, Bang, kita seiman. Nah, kalau begitu, abang beserta rombongan saya terima. Alhamdulillah, ternyata syaratnya mudah juga ya. Ayo, ayo kita masuk nih. Kan tadi abang bilang kita udah diterima, Bang. Bang, dengar tuh, abang sendiri bilang baru diterima, belum saya kasih masuk. Lagian, Bang, baru syarat pertama, masih ada syarat kedua dan ketiga. Bang, ini Bang Ivan mau nikah, Bang, bukan mencari kerjaan. Syaratnya pertama sih, Bang. Terus sebutin, Bang, syarat yang kedua. Bang, syarat yang kedua, Bang, pakai sepatu pergi jalan-jalan sama keluarga ke Taman Mini. Bapak Agus cari mantu yang bisa main pukulan, biar bisa menjaga kalau udah punya anak bini. Kalau syaratnya itu abang nggak usah khawatir ya. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Yang namanya orang Betawi, sejurus dua jurus, selangkah dua langkah pasti punya mainan. Bang punya tanah ditanamin sari badan basah sebelum habis mencangkul. Belum sempurna ya aku jadi orang Betawi kalau Tuhan bisa main. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang di bahan sate dipotongnya lurus. Kalau betul apa kata abang, tuh calon pengantin si Irfan, saya buka sejurus dua jurus. Ayo, Irfan, buka jurus dulu. Ini sebagai syarat. Bang, Apa kenapa udah rapi? Bersih, pakai jurus. Bang, di mana-mana pengantin rapi, bersih, dan kelihatan dekil ada kubah. Wah, gue. Apa yang tanggung jawab? Bang, tanggung jawab gimana? Bang pergi penjagaan jalannya lurus sampai rumah makan nasi rames. Kalau calon pengantin pakai pakai jurus, Jen, kalau pertama jadi lemah. Gue nggak mau tahu dia mau lembut sampai sekarang. Jadi gue melihat siapa sekarang yang buka jurus. Jadi aku tahu, bukan Iya, siapa yang buka jurus? Biar saya yang buka jurus. Bang, coba. Bang, ini siapa? Bang, berhubungan tadi abang kakek saya kecil dan berpukul, yang bersiap. Sekarang gue mau tanya, ini bule mana lu bawa? Hah? Lu orang Cirebon kan gue tanya bawa bule, hah? Bang, di bola aja ada naturalisasi. Bahkan, Bang, itu ada naturalisasi. Oh, jadi gitu di besilat ada juga namanya diaspora silat. Ada. Jadi ini orang bule bener dari orang bule, Ah. bukan Londo Wireng, bukan. Oh, gitu. Ini gue melihat sekarang juga tuh. Mainin deh. Tuh, tuh, tuh. Bener ya, bisa juga tuh bule main silat ya. Bisa, Bang. Oh, hebat juga jurus lo. Dibilang hebat, kasih pantun. Oh, ada juga bisa juga deh mantun. Waduh. Makan soto, soto baba. Wah. Baru setengah matang, dimakannya keras. Baru segitu abang bilang hebat. Mau belajar datang ke rumah, bawa beras. Beras. Di Belanda emang ada beras, bukan makan rupiah, ada aja, Bang. Tapi lu jangan sombong dulu, tuh baru kulitnya. Yang gua minta isinya. Oh, jadi abang mau tahu isinya? Ya jelas. Bang, beli jamu dibawa pulang, jamu Cina terkenal ampuh. Dia punya ilmu bisa ngilang, Bang. Syaratnya kali lagi mati lampu. Wah, mati lampu bocil juga udah pada bisa. Oh. Gimana, Bang? Udah boleh masuk nih, Bang? Aduh, tak dulu, Bang, mau habis syaratnya lagi, Bang. Oh, masih ada, Ya Bang? jelas, kita beli kamu pilih yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rubuh nih, saya punya jawara palang pintu. Tuh, Bang Irfan yang ganteng beserta rombongannya juga nih, bule. Saya persilakan masuk. Kita nggak usah berkelahi deh, Bang. Kita damai aja, Bang. Damai aja indah, Bang. Gak bisa dibilang begitu, Bang. Jangan kata nyambut pengantin, nyambut gubernur, presiden sekalipun kalau ada acara kayak gini, kudu buka palang pintu. Karena ini tradisi budaya Betawi. Eh Bang, buaya mencari makan makan di hari pagi, budaya kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Iya, benar juga sih, Buktinya Bang. Tuh bule itu bisa silat, kita terusin lah. Bener, Bang. Oke, Bang, kalau zaman persyaratannya saya harus berhubung palang jawara palang pintu abang. Iya. Ini jangankan jawara jawara palang pintu abang ya. Ini kemarin ini bule, Bang. Ini geragotin palang pintu rel kereta Cikarang. Wah, tuh mah cocok. Jadi ini jawara palang pintu abang yang mesti saya rubung duluan nih. Eh, Oming namanya nih. Lah. Lo lawan itu. Ini jawaranya abang. Iya, Bang, kenapa, Bang? Asli, asli pikir abang bukan cilok, Bang, di depan musuh, Bang. Cilok barang. Wah, itu Bang. Jadi mana yang mau lawan aja nih, Bang? Ini, Bang. Oh, ini jawara abang? Iya, Bang. Abang ngatain aja jawara abang kayak aku layangan. Wah, boleh dibilang kartu layangan. Lagian abang kagak saling nih Salingnya ngomongnya. di mana nih? Ayo kasih tahu, Bang. Bang, dulu rawe tempatnya angker, sekarang rawe jadi pemancingan. Abang kalau punya jawara udah nuker, jangan yang kayak orang cacingan. Boleh dibilang cacingan. Bang, cacingan bau nggak? Bang, dia bukan cacingan, Bang. Terus kenapa, Bang? Sakit tipes. Iya, Allah. Bagian abang yang lu nggak tahu, Bang. Ini di Belanda dia, Bang. Banyak jahitan, Bang. Keseringan bekahi, Bang. Habis operasi usus buntu. Iya, salah jawara sakit abang. Udah lah. Bukan, ini malah menghina abang. Eh, lantaran gue salah kata gue cacingan, ternyata asal tahu nih, banyak yang lulus dalam berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Biar badan gue kurus juga banyak yang naksir. Nah, ayo ting ting aja minta kenapa? Wah, ayo ting ting artis. Iya, mulu. Ayo dulu juga saya. Lo gimana kagak senang? Kagak senang bang begitu. Baik, kalau gitu, Bang, Bang, burung baru dia kata di saya udah masih terbang kagak bisa tinggi. Ah. Ayo lamaran, ayo udah siap, ayo kita kembali sampai besok pagi. Oh gitu. Eh, asal tahu tangan gue jarinya ada lima, ada lima. Kalau ada ikan gimana? Eh, tantangan ya buat lima. Lo kenapa kau jangan manis? Oh, iya. Bang, bang, bang. Jangan alasan masuk, Bang. Ayo Romi, jangan kalah. Badan kecil. Rutin juga jatuh. Kecil-kecil tuh jago juga. Eh, iya, biar kecil dia bisa ngerubung jawara abang. Gue. Jadi gimana, Bang? Ini sekarang udah masuk, udah kelihatan, Bang, Gue jawara. tak dulu tuh. Masih ada saya, Bang. Oh, Bang. Masih ada saya. Iya, Bang. Jawara juga. Udah, Bang. Alhamdulillah, Bang. Ini aja, Bang, jangan bang gedean. Dia takut. Bukannya takut, Bang. Dan teman abang ada sebelah buku kan, udah satu di mana abang? Eh, Bang, pergi ke seberang memakai getek, getek kagak ada, kita kudu berenang. Terang aja ilmunya dia cetek, pantesan aja lu menang. Oh, jadi ilmu abang lebih tinggi. Eh, jelas, Bang, lebih tinggi, Bang. Abang ada mati? Eh, mati di tangan Allah, bukan tangan abang. Oh, gitu, Bang. Oh, kalau ikan kita kan ikan, saya pasti katakan putus. Eh, apa itu kan ikan? Ya, kita kan. Jangan happy sebelum ada yang mati. Oh, gitu. Eh, Bang, di atas ada bapak-bapak hitam. Jangan dimatiin. Nah, lu jago, gue jago. Ayo dah sekarang kita buktiin. Ayo. Kita buktiin, Bang. Lawan. Tarik lemahannya itu biar kalah dia. Ayo. Wah. Bang, ini jawara, Bang, bukannya uset, kayak boneka jawara aja, Bang. Ayo lo, Bang, aduh. Ayo nggak bisa masuk Bang Irfan, ayo lo. Nah, gimana ini? Eh, monyet. Gua dikatain monyet, lu bapaknya monyet, Bang. Eh, belum kan? Oh, lu mau pacung, gua pikir lu ngatain gua monyet lo. Anak baik hari itu. Yang bau. Gua nggak takut jawara kambingku, gua sendiri bikin tahu. Wah. Apa lo? Lu nggak takut, Bang? Dah, Bang, takut. Kalau gua takut, Bang Irfan nggak jadi dike. Eh, Bang Diro, ada kancil. Itu kancil lagi makan kuaci. Abang jadi jawara, jawara badannya kecil. Abang jawara apa kurcaci? Aduh, Irfan, ngapain aduh, aja deh. Bang, emang di rawa ada kancil, itu kancil aja berdua. Emang badan gua kecil, Bang. Tapi Bang, punya takut anda ada Bang. Lu kayak cabai keriting berdua, Bang. Ajar lagi ya, Bang. Ayo deh, kita mulai dah. Nah, deh. Lawannya langsung. Bang, Bang, ya gimana Bang Irfan harus masuk ya, Bang. Wah. Hei, awas. Hei, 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 hei. Ah, ayo. Bang, ayo kalah, Bang. Ah, aduh, kasihan nih pengantin yang bisa masuk nih. Bang Irfan, kalau siang jangan pakai lampu, karena ada cahaya matahari. Bang Irfan kan mau nikah, dan sendiri. Bang Irfan nggak boleh nikah, ya. Bisa juga dibilang begitu kan. Tadi abang bilang Bang Irfan udah rapi, udah ganteng. Masa suruh berkelahi tulang Jawa? Ya, Bang, ayo kalah, Bang. Ya udah sekarang nih gue kasih golok lo, ya. Biar lo kalah itu bisa. Oh, hati-hati, Bang. Bang, imbang nggak apa-apa nih, Bang. Ya nggak apa-apa, Bang. Gue yakin bang lo menang, Bang, pakai golok ini. Ya, gue kasih golok nih. Nah, bapak hati-hati tajam. Eh, Bang, mau dilanjutin, Bang? Eh, gua lanjutin. Kalau gua nggak lanjutin, Bang Irfan aja nikah. Eh, Bang, makan ketoprak di pasar Mesir. Habis makan main tanjiro. Satu ketoprak aja abang udah keteter. Jangan-jangan biji abang konyol. Kasih tahu, Bang. Bang Tanjiro emang asli musik Jakarta, suaranya mengalun didengarnya enak. Biar di kolor dunia cinta. Oke, sekali dua kali dia beranak. Wah, kucing, weh. Dari gua mau lihat tuh golok. Nih Bang, mau lagi, Bang. Eh, tunggu dulu, bukan dulu gua nggak takut. Gua lebih panjang deh. Ini kan beneran kok, Pak? Kenapa jadi main-main lu buat golok kursi gua kecil saya kagak dia berdua. Lu, ah bener emang. Perasaan lu panjang ya, Bang, bawa golok, Bang. Nanti cium ikutin badan lu, Bang. Ah, lu bikin malu gua aja. Udah, udah. Ya udah sekarang lu kasih ilmu aja deh, biar bisa ngelain di tawar-tawarin. Nah, ilmu. Eh, lu ada salah senjata buat bini lu, Iya, Bang. kenapa-napa? Kalau ayah kenapa Bang? Tolong jagain anak istri dan anak saya, Bang. Iya, gue jagain anak bini lu, anak lu gue sekolahin, ya, bini lu gue kawinin. Bukan kawin lu bener lu. Udah lah, gue kasih ilmu aja lu bisa ngelawan di bawah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. barik lana. Eh, bukan makan malah ngasih doa makan. Oh, tadi kecium sarapan, Bang. Bener. Kalau tadi di mobil ada sarapan, Bang. Enak. Udah buruan, buruan. Lu kelamaan, kepanasan nih. Oh, udah apa lagi? Lanjut. Ayo. lagi. Yang namanya ngalang pengantin biar nggak masuk saja dikerubutin. Ayo, Bang, nggak apa-apa, ini nggak takut. Ayo, mau tahu pokoknya. Ntar kalau dia kalah nih boleh ya, Bang. Iya, coba. Kalau kalah, Iya. Kalau mau menang nih, Kak. Iya, gue pengen tahu. Ayo, Bang. Awas, Bang. Jangan tenggorok, Bang. Ayo, Bang. Berarti gue kagak jadi turun, Bang. Iya. Ada pesan terakhir, Bang. Ada, Bang, ada, Bang. Ada pohon di tiga sumur. Jangan biarin batangnya mati. Kalau ayah ada ke umur, tolong bayarin tagihan listrik saya. Udah orang kiri lah, Bang. Bang, listrik melonjak, Bang. Mahal jawara abang. Bang, jawara abang udah pada rubuh nih, Bang. Apa sekarang saya peserta Ramadan udah boleh masuk, Bang? Baik deh, Bang, kalau memang itu kenyataannya, Bang, jawari saya udah pada jatuh, pada rubuh udah kali. Tapi, Bang, ada satu syarat lagi, Bang, sebagai pelengkap. Sebutin, Bang. Iya, Bang. Apa, Bang? Tentang rukun Islam ada 5. Yang kedua dirikanlah sholat. Abang beserta rombongan pasti diterima, udah ditunggu sama calon keluarga besar. Bang, dan juga tolong bawain lagu singa atau selawat, Bang. Deh, Bang. Kalau itu jadi persyaratan selawat, Bang. Saya, insya Allah, Bang, akan saya bawa selawat, Bang. Mudah-mudahan dengan selawat ini semua kita mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bang. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa jid wa dengan wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zaidi ibadik wa ashrafil ibadik as'adil arabi wal azam wa imam tayyibata wal haram wa tarjuman bilisan wal qidam wa manba' al ilm wal hilm wal hikmah wal hikam Abul Qasim Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Jurina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jidhu syarafa ya Rabb, jidhu syarafa ya Rabb, jidhu syarafa ya Rabbika wa karamika wa tazima wa mahabbata wa rifata wa dira wa sallam radiyallahu tabaraka wa ta'ala an dhahril fakhr al-ali wa qadar jalil sa'adatina wa a'immatina wa mawalina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali al-Hasan thumma al-Husain wa an baqiyati sahabati wa qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bang, selalu udah saya bawain. Apa sekarang saya bersabar mau udah boleh masuk ya, Bang? Baik, Bang, udah ditunggu, Bang, sama calon keluarga besar. Silakan, Bang. Alhamdulillah. Tapi saya ada satu pesan ya, Bang. Pesen apa, Bang? Pesen jengkol. Wah, ada disiapin dalam sama Bang Agus, Bang aja. Oke. Oh gitu, ada, Bang. Siap. Tapi saya bukan pesan yang itu, Bang. Tapi saya ada satu pesan buat pengantin, Bang. Oh, baik. Bang, ikan patin dari dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Dan kita doain juga, Bang, biar pengantin dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah, keluarga yang senantiasa mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kelak dijadikan anak-anak yang keturunan yang soleh dan soleh, keturunan yang senantiasa bertakwa kepada Allah dan taat kepada orang tua. Jadi sekarang udah boleh masuk, Bang? Silakan, Bang. Alhamdulillah. Masuk dah. Ya, ekspor. Ini Bang, apa Bang? Bukan lupa nih Bang. Minta izin waktu Bang. Ini mau ada penampilan sedikit Bang dari orang lagi dari nama Casper. Apa? Oh gitu, baiklah kalau gitu. Yuk kita saksikan dulu semuanya ini penampilan pencak silat dari adik kita saudara Casper dan ya, ini adalah salah satu pertunjukan dari orang Belanda yang langsung dari Belanda ya. Namanya Casper. Ini adalah salah satu seni silat, di antaranya ngicik namanya. Ngicik ini maksudnya dia untuk mengelabui lawan sebenarnya, sama mencari nafas kalau yang capek. Jasmine ini adalah salah satu mahasiswa dari Belanda, dia mahasiswa di UI dan dia ingin latihan silat, pencak silat Betawi. Kemudian dulu dia penjajah nih. Dia belum kecil. Oke.